Durante tinan 2022, Servisu Imigrasaun Timor-Leste konsege rejista movimentu tama-sai Timor-Leste liuhusi fronteira, hamutuk ema 245.186. Diretór Jerál Imigrasaun Timor-Leste, Luis Soares Barreto, hato'o asuntu ne'e kinta-feira, loron 12 fulan Janeiru tinan ne'e, iha edifísiu Ministériu Interiór Vila Verde, Dili. Ho oportunidade ida-ne'e, parte Servisu Imigrasaun atu hato'o informasaun ruma kona-ba movimentu estranjeiru no mós timoroan sira sai tama iha fronteira rai-maran no mós iha aéreu ninian. Iha 2022, totál kuaze 247.186 pessoas. Diretór Jerál Imigrasaun ne'e mós hatutan, husi númeru ne'e, movimentu tama husi liña fronteira hamutuk ema na'in 118.3, no movimentu sai husi fronteira hamutuk ema na'in 129.183. Diretór Jerál Imigrasaun mós informa, iha tinan 2022, imigrasaun konsege rejista movimentu tama ilegál hamutuk 180, husi Timor-Leste sai ilegál ba Indonézia hamutuk ema na'in 72. Entretantu, husi Indonézia tama ilegál mai Timor-Leste ema 36. Husi totál ne'e, ema 46 imigrasaun prosesa ona atu hasai sira husi territóriu Timor-Leste, no bandu labele tama iha territóriu nasionál mínimu tinan 3. Kona-ba rendimentu, nia dehan durante tinan 2022, imigrasaun konsege hatama osan ba kofre Estadu hamutuk millaun ida, rihun 497.540. Husi totál osan ne'e, selu multas hamutuk dolar amerikanu 81.089. No selu vistu no rejistu vistu hamutuk 1.415.650. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.